Helo, fi yw Helen o HMS Morris a ar yr 8 Chwefror bydda un rhan o Dydd Miwsig Cymru. Mae Dydd Miwsig Cymru yn ddiwrnod pwysig i ni fel band achos bod ni'n cael cyfle i chwarae. Ar yr 8 byddwn ni'n chwarae fan hyn in the City Arms cyn gwymbio lan i Wrecsam ar y 9 i chwarae mewn lleoliad o'r enw Tŷ Pawb. A mae hefyd yn gyfle i ni wylio llwyth o'n hoff bandiau Cymraeg. Hon fydd y bedwaredd Dydd Miwsig Cymru. Mae'r diwrnod yn dathlu pob math o gerddoriaeth, o rock a pop i reggae, o gerddoriaeth gwerin i dubstep. Mae'n gyfle anhygoel i ddysgu mwy am gerddoriaeth a diwylliant Cymreig a hefyd i gwrdd â phobl ar un diddordebau a chi. Fydd na gigs ym Mhobman o Gaernarfon i Gaerdydd a hyd yn oed Efrog Newydd. Mae'r diwrnod hefyd yn gyfle i arddangos ein lleoliadau a'r adeiladau cerddorol yn ei holl ogoniant. Gwnewch tyma bach o ymchwil cyn y diwrnod. Ewch i wrando ar playlists neu albums a ewch i ffeindio'ch hoff gân neu eich hoff band. Dilynwch yr hashnod Dydd Miwsig Cymru a byddwch yn rhan o sîn gerddoriaeth Cymru.